India Radio Imphal, medium wave meter 340.1, kilohertz 882 leh FM megahertz 103.5 apan hong kipuangkhia Paite program ahi. Tuni in thuthak lakkhawm simna leh Biaklal leh a lawmte akipan latual leng ngaihna i nei ding uh. Tuin a masapen dingin Biaklal leh a lawmte akipan Silhpuan Zialin chih la i na ngai ding. All India Radio Imphal, thuthak lakkhawm a simtu Mercy Manlungmuani. Manipur ah Thoubal District apan COVID-19 positive case nih kibehlap nawn in, tuni tanin case 41 chiamteh hita. 41 laka lite damsuah ta in, tulel in active case 37 te RIMS leh JNIMS Hospital te ah etkol in om lel. Malsuah bial sungah COVID-19 positive case a ni ni in kibehlap zel. Assam ah zanin positive case 16 muhbeh hi a, tuni tanin case 682 registered hita. Case 682 laka active case 613, a damsuah 62 leh sihna tuak li phata hi'n kigen. Tripura ah zan mah in positive case 23 kibehlap. Huai teng laka 18 te Maharashtra apan kikte hi ua, midang ngate ahihleh natna veite akipan kaisawn hi'n kigen a, tulel in Tripura ah active case 65 etkol in om lel. Meghalaya ah positive case thak nga muhsuah toh kiton in case 20 chiamteh hita. Meghalaya Chief Minister Conrad K Sangma in a genna ah, Case thakte ahihleh Haryana leh Delhi apan hong kipante apat muhsuah ahihdan gen. Nagaland ah Chennai apan kikte akipan positive case khat muhsuah toh kitonin Nagaland ah positive case li phata. Assam a tuilian ziakin district sagih ah milip lakh 2 vel ten haksatna tuak. Goalpara leh Tinsukia district ah tuilian ziaka buaina tuak milip 9000 vel relief camp ah koih in om lel. Tuilian in kikawmtuahna lampite banah lou leh haichi tamtak susia a, Assam sunga district tuamtuam ah National Disaster Response Force team te tuilian thuakte panpih leh enkai dingin mun kua ah koih in om. Zanin huihpi leh vuahpi kithuah nasatakin Meghalaya nawk. Kho 35 a inn 420 vel huih in mutsia a, mun bangzah hiam ah leichim nasatak om. Mi nautang 5000 val ten buaina tuak hi'n kimu. Meghalaya Revenue and Disaster Management Minister Kyrmen Shylla in a genna ah, huihpi leh vuahpi in a nawk diakte district khenkhatte ahihleh West Garo Hills, North Garo Hills, West Khasi Hills, South Garo Hills, South West Garo Hills, East Jaintia Hills leh West Jaintia Hills te hi a. State Disaster Rescue Force te mun nga ah koih hita a, relief camp leng hon in om chi. Arunachal Pradesh ah leng ni bangzah hiam paisa a kipan vuah nasatakin zua a, mi nautang khosakna sunawngkai mahmah hi'n muh theih in om. Assam ah leng huihpi leh vuahpi nasatak zu lai ding ahihdan India Meteorological Department in thusuah bawl. Shramik Special Train thum zanin Jiribam tung. Hyderabad akipan Manipur mi 228, Goa apan 861 leh Mumbai akipan 1408 pua rel thumte zanin Jiribam tung ua, mipite a khua chiat ua quarantine center mun tutin om. Tuni mahin Delhi, Thiruvananthapuram leh Gujarat akipan Manipur mite Jiribam train station hongtung ding hi'n thutut kimu. India a air service hon toh kitonin India polam gam tuamtuam akipan milip 30000 velte lenna 158 tungtawnin India puaklutin omta. Gam polam mi India a om 10000 val leng lenna 164 tungtawnin a gam chiat uh zuan kikta uh. Vande Bharat Mission tungtawna air service pai lel a June kha kim tanin mipi 49000 vel lenna pansana nawntuah hi lai ding ahihdan Civil Aviation Minister Hardeep Singh Puri in gen. Air service pat ahih nung tuni a ni thum niin Chennai Airport akipan lenna 21 leng khe ding a, 21 mah Chennai Airport bawh ding ahihdan thutut kimu. Rajasthan ah zanin COVID-19 positive case thak 236 muhsuah in om a, tuni tana positive case siamteh a om 7536 phata. Tuni tanin 170 in sihna tuakin active case 3090 chiamteh in om. Maharashtra Chief Minister Uddhav Thackeray in Union Railway Minister Piyush Goyal kiangah Railway Board in Maharashtra adia rail poimoh zah pe zoulou chi'n Minister kiangah hek a, Railway Minister in Maharashtra adia rail 145 sehsak himahleh a tuang ding ni a kitaksap ziaka 13 kia taisak uh ahihdan Twitter tungtawnin theihsakna bawl. Aman a genbehna ah Maharashtra sorkar in rail a poimoh zah leh a tuang ding milip zah details Railway Board ah theihsakna bawl dingin leng ngetna bawl. Railway Board panlakna in tuni tanin India sung kawmtuah Shramik Special Train 274 taisak hita. Kha nawn akipan in leng tablet train 200 vel taisak hi nawn ding hi'n thutut kimu. Tuni tanin Railway Board panlakna tungtawnin milip lakh 44 vel in a gam uh zuan kikta. Biannual Army Commanders Conference, April 2020 a neih dia gelsa, COVID-19 pandemic ziaka dinkhawl a om himahleh tuni in kipan ding. Conference phase nih a khen hi ding a, phase masapen May 27 apan 29 sungin om ding. Phase nihna June kha tawpin neih hi ding. Himachal Pradesh a lou nasemte'n COVID-19 pandemic hun lema la in lou nasepna pibawl zaw sem dingin panla uh. Agriculture Department in lou nasemte haksatna dawn zangkhaina dingin digital technology pansanin lou nasemte panpihna pia uh. Home Ministry in siamsinna mun school te hon ding chi a media tungtawna thuthang zuauthu ahihdan gen. Home Ministry in hiai bang thupukna bawl lou ahihdan leh COVID-19 pandemic sung teng India buppi a siamsinna munte khak hi lai ding ahihdan hilhchetna bawl. Tuni a dinga thuthak lakkhawm i sim theih uh hiai teng ahi. A banah Biaklal leh a lawmte akipan Lel Chimlouh chih la i ngai ding. Lel chimlouh lunglai zei den e, lai khun bung pan kon sia. Vansang solkha leh si alte, kei lunglai theipih e. Na sak mel in solkha a lang, na tong suah nem noute. Zo hui kisiang lang hiauhiau te, nang sim thu hong lele. Nang ngai khaltui bang chiang in ka thuak zou lou ban zal in, hon pom nuam in nang kiang a len ka nuam e. Kawlni suak bang a mai mit ha le, na duang et lawm noute. Sal mang in lau khan nong vel a, min nuam va bang leng khawm hang. Zan khua hong sawt sawl va ham te, thil lel sang pang bel uh. Kei aw ka tang lai khun tung a, bel ding neilou ham bang vai ve. Nang ngai khaltui bang chiang in ka thuak zou lou ban zal in, hon pom nuam in nang kiang a len ka nuam e. Lungzuan lai bang a theng na ding, ka siang a hong leng in. Mi tel sin du su khawm ni, lungzuan lai bang a theng na ding, ka siang a hong leng in. Hun om lai tengin, Tul Ngeilou chih leh Simlei Tungah chih la i na ngai ding. Siamsinna tual zuan a khau bang non piahsan ni. Khat tangin i vang khol lai a kham bang vai ve. Lungsim ngaihsutna mumal ka nei thei nawnlou, kua chiang ka zuan ta dia. Lungtuak thei khawm a hou lungkup in man lou in. Inn leh lam mual hong dang mai zaw a poi ngei maw. Dai tu Tui bang siang na mai mit luan chi hong luang pian kei si la, bang dang tu bang hong tu. Sana sol no bang, lung nei kawm pan di na mei bang sana, a tu nei lou di, di na nong la. Sum tak ka nel mu lou, ka sing zuan sang zuan le. Nang bel lou in ka nunna mui pua kin bang hi. Keimah tuang lam ka tui thei lou hong le ni. Khelhna zia lungdam tul ta zang tung buai bang ni. Tang ni ta, kuam bang ka zo zo lou. Sana sol no bang, lung nei kawm pan di, na mei bang sana, a tu nei lou di, di na nong la. Di sum tak ka nel mu lou, di ka sing zuan sang zuan le. Lengmual dong pan di, mi nou hong tuak di, a pak Jenet lom nou te, mual ti zang dan le gel tua, ei la ngai kai di, lom nou luang di, gel hei sa kong si dong e, no tang bang dan nai e. Lungdai thil siam tin ka puak ting lei, tin kei siam lou hia. Lungdai thil siam tin ka puak ting lei, tin kei siam lou hia. All India Radio Imphal. Zingchiangin thuthak lakkhawm simna leh Dongsuan Mung leh a lawmte akipan la tualleng ngaihna i nei ding uh. Tuni taklam dak 4 minute 16 in toh kitonin i hun uh a bei ta. Mun chi a Paite program ngaikhetu tengteng om nuam leh mangpha.